Ib zaug na, no ntawm qhov tuaj me khoom dua. Kuv yog niam tsev Hmoob Vaj, hnub no kuv niam tsev Hmoob Vaj rov qab tuaj muag khoom ntawm peb lub tiab Thwv Hais thiab Npam Sam dua na. Hmoob tuaj tsaug li no xwb os, Hmoob tsis tuaj coob li na. Mus so si, mus so mus ntau yam. Hmoob tuaj coob coob ob peb tug txog pem no, Hmoob tsis yuav tsi, Hmoob tuaj yuav khoom noj xwb na. Los mas. Cov koj mas lub siv hauv qab ne. Ntshai tsam nws lwj ne niam tais yom. Tsam yus coj mus ntev ntev, yus tsis muab nws ziab qhuav nws txawj lwj ne. Muag lem mas. Yuav lem yuav mas. Lub ko yog lub nruab hnub os. Muag lem kuj muag. Muag lem tes ib lub 202. 107 xwb. Yog koj yuav tes kuv 200 mas, koj saib peb muag ib npum tej 505 ne, tes koj yuav lem ces kuv muag 200 doov rau koj mas. Es koj yuav lub nruab hnub hmo ntuj? Lub koj lub nruab hnub. Yuav lub hmo ntuj tes ua 108 rau koj kuv xij mas no. Pab 108 cov koj peb tseem rub, rub zav 50 mas lawv tseem ua nqe peb pheej yig rau peb. Ib lub 100 ha. Cov no mas ib npum 500. Lub nruab hnub kuj lub tod no. Es ua zam li koj ces yus lub no mus pleev ua zam tub niam. Lub no mas tiv thaiv tshav kub yus ho pleev ua zam si. Koj mus yuav tej nws xuas tom tej mas koj lub ntsej muag kub kub hnyiab. Tus niam tais lub kawm tom no mas tau ib co tshuaj no tuaj rau kuv. Cov no yog tshuaj nws mus tim Thaib teb, nws nqa tim Thaib teb los no na. Zoo tshaj plaws, tsob tshuaj no yog tshuaj mob plab kem mob ncauj plab na. Cov no na, kuv ib tug niam tais nws nyob tim Pav Loos na, nws hnub no nws nqa tau ib co tshuaj no tuaj rau kuv. Cov no yog tshuaj mob plab kem no na, zoo nkaus lub ncauj plab os. Yog nej leej twg mob plab kem mob ncauj plab ces siv lub no na, coj los ntim nqaij rau hauv no noj no. Ho nej cov nyob ib thaj tsam ze ntawm kuv no los xav noj no los ho nrog kuv yuav tau na, kuv muaj muag na. Khav ntaub tshiab zoo nkauj tshaj plaws.